Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu cawq aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, muiq-eu khofshuif lafkhoer parya daef-anr keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu sanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Dzeur yaf-euq arnan aryamq lafkhoer aqdui nae daefdzeur dzawrdzeur yaf-euq gar noeqkeuv noeqmawr hawngae, mrlaeq sharlaeq yaf-euq, daeflaeq daefca yaf-euq, ngaeqlaeq ngaeqbanq yaf-euq, ngaeqbanq tmrbanq yaf-euq, maqmr byan-euq ghawqmyani jav yaf ma arlawr. Aqduimaf tiq ghaq tirghaq-euq ghaq baq-eu jeq dawqtawvluf-anr, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr nae, khofshuif lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq narhaq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq gaqler gaqler-aer, tiq ghaq lof-aer daef daef kar-eu laer, yawbae gaq-eu nyir deuq naeq-aer dawqcawq puq jeq pyeuf ma. Maqnya maqbymr khawfni, Sanqpaq Miqyaer nae artiv tiqtiv-anr gar bymr laf-euq baqdanae, yawqha ha ghaenya artiv nae mrluf sharluf-eu khoertav, video janr nae ngaq nae ngaeqdav taq-euq video deuq-anr maqaer, lafnyir paw ghawqni ghawqmya gar arlawr, guiqlanq dawqmaeq-eu maqaer, kurgaq kurkeuv naeqlaf-eu deuq maqaer, yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Iqnan aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr gui-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf mawf mya. Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 24-anr aqduimaf haw-awr nae gui kar-eu. Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 24-anr tiq ghaq lof gui nae dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf gaq-eu aqyuif nyir deuq, Kalizaq deuq yawqjawr navluf yirnir luf-eu, yawqjawr navluf siqnya luf-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr, ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr jan nar, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Jan-eu khoerghaq yarkhaq dar gar maqya daq. Aqyawf shir-eu lafkhoer dov-ir-awr, daef-eu lafkhoer urler-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan aqduimaf nae gui-eu Jarlif heudeuq lafkhoer dawq ghawqmya dawq-anr mae arlawr. Aerkhawf aqduimaf tiqdawq-anr taef-aer dzawgeuf kar-euq. Dawq ghawqmya dawq-anr gar, ghawqmya dawqluf-anr dawqyaer yur yur-aer jawr nar, ghawqmyanrni aryamq ir-eu mae arlawr. Teumirnae aqduimaf tiqdawq-anr taef-aer dzawgeuf kar-euq. Aqgeu dawq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq, ngar nawmaf-anr aernaeq, aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq geuf-eu daefzir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeuf kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr gaqler-awr, aerdawq-anr narhaq geuf-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan muiqdui dui aryamq lafkhoer aqyuif nyir deuq naeq-aer dawqcawq puq lafkhoer cawqcawq jeq pyeuf ma. Jarlif heu canr lafkhoer aqduimaf lafov paw gui-aer ngaejawr-aq, aqyawf-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq, aqyawf-anr bi oe-eu ghaq-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav-ir daef jeq-anr za mae laer aer mae arlawr. Yarkhaq dar gar khawf maqpar yadaq laer, shir-eu jeq-anr nae daef-eu jeq lafkhoer urler mae laer aer mae arlawr. Shir-eu jeq-anr nae daef-eu jeq lafkhoer urler-euq ghaq pyeuf mae laer, urler-euq mae laer aer-eu mae arlawr. Shir-eu jeq-anr nae dov-ir-awr daef-eu lafkhoer urler-euq mae laer aertaq arlawr. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf mirtsaq khoertav daef daef ngae, tsawrhaq tiq ghaq-euq zir-anr taq dawq nyiq dawq maqngeur nar dawq nyiq jeq yawqjawr navluf yagaq mae arlawr. Ardanqbae sanqbof-anr aqduimaf hawler ngae, Ervav jawrgar maqngeur nar Aqdaq jawrgar naef saqdaq lar ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq, yarkmr-awq ghanrcae daef-eu arbawq heubawq-euq arsiq taqjaq laer, jaq nar jaq ngae nanba yashir mae laer aernaeq-euq mae. Heu-aq tiv Sanqpaq Miqyaer-euq dawq. Sanqpaq Yeqsur uqshoe Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 24-anr, ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr laer aertaq mae arlawr. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr laer aertaq mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeuf ni gharduq, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu dzawgeuf jeq pyeuf ma arlawr. Eqdeq yarkmr-anr Aqdaq hawr Ervav jawrgar naef saqdaq lar ngae, Sanqpaq Miqyaer nar, arbawq Heubawq-euq arsiq taqjaq laer aertaq-euq mae. Jaq nar jaq ngae nan nav-iq shir mae laer. Aerkhawf naef Saqdaqlar-awr nae aqjox par aernaeq nga laer ngeur nar, jaq-awq laer, jaq khawf maqya shir-a laer, nawnyaf aqyawf-anr durlar gar guv mirnae taqjaq aerlar laer, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu Aqdaq hawr Erva-anr naef Saqdaq aernaeq-euq mae. Teumirnae Erva khawf sharnoeq lar-euq mae. Maqngeur nar Aqdaq khawf sharnoeq lar-euq mae. Aqdir Sanqpaq Miqyaer-aq, jaq nar jaq ngae nan yashir mae laer aer-eu beu lawr laer. Aerkhawf, naef Saqdaq nar, jaq-awq, jaq ngae nan ba maqya shir-a laer, nawnyaf Miqyaer-anr durlar gar, aqyawf-anr durlar gar guv mirnae taqjaq laer aerlar laer aer-euq mirnae, dawq khoer ma dawq-anr nae aernar, Miqyaer-euq dawq-anr bae tanqtaf yar bipyeuf-ir mae arlawq naef Saqdaq. Miqyaer-euq dawq-anr maqjan coer paq-aer naef Saqdaq nae lavpyeuf naeq mae arlawq. Arsiq khoer yur-awr nae haw-awr haw nar, jaq ngae khawf kuirlar paq ghae mae arlawq. Erva-anr bae naef Saqdaq aernaeq-euq, nawr teu jaq nar yasiq tsawrganr anrlar mae laer, nawr teu jaq nar muiqlar mae laer aernaeq-euq mae. Iqnan tsawrhaqzaq yasiq tsawrganr maqanr mawf-eu tsawrhaq jawr la? Yasiq tsawrganr maqanr mawf-eu tiq ghaq maqjawr-a arlawq. Yasiq tsawrganr anr mawf-eu tsawrhaq pyeuf taef mae arlawq. Teumirnae aqduimaf, nawr aqsur ghaq-euq dawq narhaq te laer, maqngeur nar nawr aqsur ghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer uqdzan geuf nar yawmuiq mya arlawq. Nawr aqsur ghaq-euq dawq-anr narhaq luf te laer, ganrseq, maqanr nar ganrseq, taq-iq nar jov-aer aer maqsiq, aqkaq nar uqdzan, uqdzan heulof-aer taq nar yawmuiq mya arlawq. Aqduimaf heulof taq nae dzawgeuf kar-eu, nawr aqsur ghaq-euq dawq narhaq luf te. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, nawr arbawq heubawq arsiq maqya dzaq-a, arbawr heubawr-euq arsiq maqya dzaq-a, jaq nar jaq ngae nan ba yashir mae laer aernaeq mae. Naef Saqdaq nar, nawr arbawr heubawr-euq arsiq yadzaq mae laer, dzaqnya mae laer, nawr arbawr heubawr-euq arsiq dzaq nar, aqyawf-anr durlar gar guv mirnae Sanqpaq Miqyaer taqdzaq aer-a laer, nawr arbawr heubawr-euq arsiq dzaq nar, yasiq tsawrganr anrlar nae Miqyaer-anr durlar mae laer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-anr tanqtaf yar bipyeuf-ir mae arlawq naef Saqdaq. Teumirnae Erva arsiq arsiq dzaq-euq mae arlawq. Tsawrhaqzaq maqmuiq mawf-eu tiq ghaq maqjawr-a. Yasiq tsawrganr maqanr mawf-eu tiq ghaq maqjawr-a. Yasiq tsawrganr mawf-eu mirnae sanqbof jawr deuq jawr mae arlawq. Bawr-aer jawr za deuq jawr mae arlawq. Jarlif paw khawf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq daqmar pyeuf nya jawr mae arlawq, tiqtiv sar tiqtiv arlawq. Khoerba certificate nae jawr nar arlawq, diploma jawr ghae-iq, bachelor arlawq jawr ghae-iq, master jawr ghae-iq, doctor jawr ghae-iq laer jawr mae arlawq, Jarlif jawr ghae. Yasiq tsawrganr anr mawf-eu baqdanae lawr, daqmar pyeuf nya yar caeq lor le arlawq. Khoernar, siqyaer jir paw tafler-eu, Jarlif-anr maqtafler-eu siqyaer jir paw-eu, yasiq tsawrganr jawr jir heulof jawr mae, tiqtiv sar tiqtiv jawr jawrdav jawrdav yawhuiq-anr manr geufmawf mae arlawq. Yasiq tsawrganr jawr-anr nae tsawrhaq yaq ghawqmya ghaq. Teu-eu baqdanae gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-aq, nawr arbawq heubawq arsiq taqdzaq laer aernaeq-euq mae arlawq. Dzaq nar jaq ngae nan yashir mae laer. Naef Saqdaq nar nawr jaq ngae nan maqshir-a laer, dzaq nar nawr yasiq tsawrganr anrlar laer, myavnuiv khawf mawrshawr nya dzaeqlar laer, nawr aqyawf-anr durlar gar guv mirnae taqdzaq laer aerlar laer. Aerlof-aer Aqdaq hawr Erva arsiq khoer dzaq nya-aer, myavnuiv mawrlar-euq mae. Aqjeq mawrlar laq? Aqyawfnyaf maeqtsoeq tiq caer maqdov ni, maeqtsoeq maqdov ni, nermyawv ni daefluf gar mawr nae safdawr bawlar-euq mae. Safdawr baw-eu jeq siqnya lar-euq mae. Yasiq tsawrganr anrlar-eu ghaq teujeq anrlar shaw-eu mae. Safdawr baw-eu jeq siqnya lar-awr nae, nganyaf maeqtsoeq maqdm luf lawr nya laer, nganyaf nermyawv daefluf lawr nya laer, safdawr baw-eu jeq siqnya lar-euq mirnae, Miqyaer aqyawfnyaf jawrgar oe ngae maqmawr sar-aer caev yaf luf mae laer Jarlif lafkhoer boftaq mae. Tormar gaq-euq nyir deuq, nawr aqsurghaq-euq aerdawq narhaq luf te. Naef Saqdaq-euq aerdawq narhaq-eu baqdanae safdawr baw-eu jeq javlar-euq mae. Naef Saqdaq-euq aerdawq narhaq-eu baqdanae tiqghaq tirghaq saef-eu jeq javlar-euq mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq oeq lar keuv ngae, tsawrhaq saef baebae lar-euq mae. Naef Saqdaq-euq aerdawq narhaq-eu baqdanae tsawrmawq mawq-ir-eu jeq, naef Saqdaq-euq aerdawq narhaq-eu baqdanae shir-eu jeq javlar-euq mae. Naef Saqdaq-euq aerdawq narhaq-eu baqdanae tiqghaq tirghaq muir-eu jeq, tiqghaq tirghaq jabu jadoer jeq, tiqghaq tirghaq huiqmawf manrmawf-eu jeq, tiqghaq tirghaq bymr dzaeq nya dzaeq mawf-eu jeq, tiqghaq tirghaq ganr dzaeq mawf-eu jeq, tiqghaq tirghaq aqcawq taf-aer dzaeq mawf-eu nuinoeq teudeuq javlar-euq mae. Heu-aq, naef Saqdaq-euq aerdawq narhaq-eu baqdanae za-euq arpoeq pyeuf mae. Teumirnae Jarlif yawshuif lafkhoer Lormav sanqbof-anr oekeuv ngae, tsawrhaqzaq iqbax mr-euq baqdanae Miqyaer-euq maeqshi yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqya laer aertaq mae. Yawshaef khanqsaer dawqtawvluf smq-ir jir mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-euq baqdanae yawshaef khanqsaer dawqtawvluf smq-ir jir-euq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq dawq tsaqdzaeq nya lor, naef Saqdaq-euq dawq tsaqdzaeq nya lor laer aqduimaf sharnoeq kar-eu. Miqyaer nar nawr arbawq heubawq-euq arsiq taqjaq, maqjaq nya jaq nar, nawr jaq ngae nanba yashir mae laer aer-eu mae. Naef Saqdaq nar nawr jaq ngae nanba maqya shir-a laer jaq hawsher laer, nawr yasiq tsawrganr anrlar-awr nae muiq khawf muiqdzaeq lar-awr, bymr khawf bymrdzaeq lar-awr nae, nawr Miqyaer-anr durler gar guv mirnae aqyawf taqjaq aer la laer. Aerlof-aer jaq-eu naeq-aer jaq ngae nan maqshir nya-ir laer noeq mae lawr. Maqshir nya-ir laer noeq ngae-aq, aqyawfnyaf dzer yaq maeqtsoeq maqdmq ni nermyawvni daefluf-eu mawrnya lar-awr nae, safdawr baw-eu jeq siqnya lar-awr nae, Eqdeq yarkmr-anr daef-eu siqguq arpaf, siqguq marseur arpaf ceuv ceuv-aer gufguf-aer dmdm-aer, arlawq, shaq-eu artiv-anr keuv-ir-euq mae. Irnawq nae carkhav lar nar arpaf kuq-ir baqdanae yawqha arsaer yawqha par mawrlar-awr nae, uqcif tawtaw le nar yawshuif parya guf par-awr, nishawq nae carpar khavlar nar par kuq-ir-eu baqdanae, yawqha arsaer par mawrlar baqdanae, safdawr par baw-eu baqdanae, uqcif tawtaw le nar arpaf yawshuif parya guf mae. Gaq-eu nyir deuq-or, garkawv heu-aq jeq aermawf nga. Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer, Miqyaer-euq aerdawq maqgaqle-aer, Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnarhaq-euq baqdanae, naef Saqdaq-euq dawq narhaq-euq baqdanae za-euq arpoeq-aq, tiv safdawr-eu jeq javlar-euq mae. Laejae-eu, laejae laejae-aer yadaef-eu jeq javlar-euq mae. Aqyawf nan yawq maeqtsoeq gufpar, aqyawf nan yawq maeqtsoeq gufpar-eu yawqnan navluf maqlaejae coer-a. Arlawq, naef Saqdaq noeq-eu aerdawq gaqler-eu baqdanae, tiqnan guf nar tiqnan nar kov-ir beu car khavlar-eu baqdanae arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, garkawv heu jeq aermawf-a ngeur nar, tsawrhaqzaq yawqha yawqha yawmuiq jeq mrni laejae-eu, yawqha iqbax yawqha buq-ir ni laejae-eu-aq, laejae-eu baqdanae tsawrmuiq tsawrshawr maqpyeuf lar nya. Laejae-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya. Laejae-eu baqdanae safdawr-eu jeq maqmr pyur nya laer, Jarlif-anr gar byacaevni mawrlar-euq mae. Arlawq, gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae baetaq-euq Aqdaq, aqyawf nae baetaq-euq Erva-anr gaqdui dui mae. Teumirnae aqyawfnyaf-anr safdawr lavpyaw naeq-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer jeqzaq tiq mawr saef-awr nae, bawkhov leuf-awr nae, bawkhov khoer maeqtsoeq guf-awr nae, aqyawfnyaf-anr nyaefdov naeq-euq mae. Jeqzaq khoer mawr saef-awr shiqsaef dov-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aerkeuv mawf-eu ghaq, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler baqdanae, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr, Miqyaer-euq maeqshi myavpyawq narmaer pawf maqya-aer, safdawr safdawr-aer daq ga ga-aer, yaqkhaer yaq-eu jeq yadaq yadaq-aer saqluf ngae, jeqzaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui gharduq kamq shir dan-awr siqyoer le-awr, aqdui-anr zeur khof naeqlaf-awr, aqdui-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni janrnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Aqda Miqyaer nar, Aqda hawr Erva-anr artiv teu tiv-anr maqjan keuv naeq-a. Aqyawfnyaf laejae khoer maqlaejae coer baqdanae, yawqnan nav-euq maeqtsoeq bi kov-ir bi kov-aer saq-eu baqdanae, gufpar gufpar-aer saq-eu baqdanae, jeqzaq tiq mawr saef-awr nae, shiqsaef dov-awr nae, bawkhov khoer maeqtsoeq janrnaeq-awr aqyawfnyaf-anr nyaefdm-awr, Eqdeq yarkmr nae taedov-eu mae. Aerkeuv mawf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, nawnyaf arbawq heubawq arsiq taqjaq de jaq nar, jaq ngae nanba yashir mae aer-eu-aq, ngaq naeq-aer yaghawq-ir mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-eu jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae yaghawq-ir mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq zawr muiq-eu baqdanae, Yaqmar Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-euq garkawv, Sanqpaq Miqyaer Eqdeq yarkmr-anr nae ba naqmer laer aer nga ma-eu nar, aqyaer laer khawf aer nga lawr. Arbar narsmr byaq yaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe mae laer aer-eu arbar byaq yaf-euq mae lawr. Teumirnae aqduimaf tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq daefzir-anr dawq nyiq jeq yawqjawr nav gaqlar mae. Miqyaer-aq aqdui bimuiq bidzaq mawf-eu baqdanae, aqdui bishawr mawf-eu baqdanae dawq yawmuiq ngaeq-eu mae. Aerkhawf naef Saqdaq nar, aqdui Miqyaer naeq-aer bi ghawq-ir-eu gharduq, aqdui-anr lavcawv-eu, lavshaq lavzanq-eu, binoeq shaq binoeq zanq-eu, binoeq dui binoeq dui-eu gharduq, aqdui-anr daq lavga-eu gharduq jan-eu ghaq naef Saqdaq pyeuf mae. Tormar-iq aqduimaf nawr aqsur ghaq-euq aerdawq narhaq luf te laer aer-eu garkawv uqdzan heu, yawqpov yawq Sanqpaq Miqyaer aryamq par biflaf ngae tiq ghaq lof par jawr caf ma lawr. Iqnan garkawv Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu heugar naqkar-eu, yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav nuisar of laqkhaq caer-eu, tsofngaer-eu jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya guiqlanq deuq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawr-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq-anr nawr laqkhaq caer luf nar, nuisar jeq taef mae taef mae, yawhaiq lafkhoer aqyawf nae